Arina sadang pukul 1, sadang langang pasaku agaknya. Episode nan pertama laba lalu, kini masuk bagian cerita nang kedua. To tinggalkan malah kakang cucu ndak ulu. Oh dia lihat cerita kana lain sana Layang-layang tabang barampe merawok ke tepi jalan, duduk lasana are-are nak kami tolong mengabarkan sana Ado waktu masuk itu sadai can menggale di kaki limu Arina sadang pagi tanggung. Tiba-tiba datang si kale ketampe itu si kale kan iyo dun sana inyo ju orang baru datang dari kampung sana Galecen baru tak kambang orang nanalu nado babalanju dari jauh kali lama lenggang disangkulai kama nolong ko agaknya. Tapi aku malah nanti jadi gak panjang ican dek kurena. Sabab nang kali ko sibuk menunjuk ajari sado di kakuk de ican sadonyo salah sanai. Singkit cerita kadisabui nang kali ko kok kadibaco. Rumit lah badan kamanya bui, sangu disimak sajo jalan curitonyo. Orang banyak